Croeso i Noson Agored Gweithwyr, Chweched Dosbarth, Ysgol David Hughes. Sys Manon Davies ydw i, a fi yw pennaeth y chweched yma. Rydw i'n ffodus iawn o fod â thîm cryf o staff i'n cefnogi ac i'ch cefnogi chi. Mae gen i ddwy ddibrwy, Mrs Sarah Parry a Mrs Lowry Parry, ac mae Mrs Arianwen Owen yma fel anogwr dysgu yn benodol ar gyfer y chweched dosbarth. Gyda'n gilydd, gallwn roi cynhaliaeth academaidd a fugeiliol i bob un disgybl yn y chweched dosbarth. Rydym hefyd yn cael ei cefnogi gan Mrs Maynard Davies o'r uwch dîm rheoli. Ond, yn ogystal â hyn, mae Miss Brace Girdle ar gael i roi cyngor gyfawl bawb, ac mi fydd gennych chi gyd dintod dosbarth a fydd yn cynnal cyfweliadau unigol gyda phob myfyriwr yn dilyn cardiau tracio ac adroddiadau. Yn naturiol, mi fydd yn hanfodol eich bod yn neithrin perthynas aeddfed gyda chathrawon pwnc, gen y byddan nhw'n hanfodol wrth sicrhau llwyddiant academaidd. O safbwynt adnoddau, mae gennym ganolfan chweched braf gyda lle i weithio ac i ymlacio. Gallech ddod â'ch dyfais eich hun neu ddefnyddio y cyfrifiaduron sydd o'r law. Mae dwy ardal weithio dawel gennym, yr ystafell dawel a'r harbwr. Ac ar ôl yr holl waith, beth am fynd i'r ganolfan chwaraeon pan nad oes gwersi yno i ollwng stêm. Un o'r pethau mae disgyblion blwyddyn 11 yn edrych ymlaen ato yn y chweched yw'r breintiau a'r cyfrifoldebau. Oes mae amser digyswrt, ond rhaid dysgu sut i ddefnyddio hwn yn effeithiol. Mae'r disgyblion mwyaf llwyddiannus yn deall hyn o'r cychwyn. Ac o ddilyn y cyngor a roddwn, gall pawb ddatblygu'n ddysgwr annibynnol. Os yw'r amserlen yn caniatáu, gall disgyblion blwyddyn 12 gyfnod rhydd am un bore neu brynhawn, cyfnod i naill ai astudio'n dawel adre, neu'n well fyth i wirfoddoli er mwyn meithrin profiad a sgiliau ar gyfer y dyfodol. Wrth gwrs, y chweched dosbarth yw modelau rôl yr ysgol, ac rydym yn disgwyl bod pawb yn hollol drwsiadus yn y wisg gywir ac yn cadw at holl reolau'r ysgol. Mae dangos esiampl i'r disgyblion iau yn holl bwysig. Ond cyn cyrraedd y chweched, mae angen ymchwilio. Bydd y chweched yn gosod y sylfaen ar gyfer ceisiadau cystadleuol i gyrsiau prifysgol, prentisiaethau neu fyd gwaith. I'r rhai ohonoch sydd ddim yn siŵr i ba gyfeiriad yn hoffech fynd yn y dyfodol, dewiswch gydbwysedd o bynciau a gwnewch chi mwynhau. I'r rhai ohonoch sy'n gwybod i ba gyfeiriad ydych yn mynd, gwnewch yn siŵr eich bod yn dewis y cyrsiau cywir ar gyfer eich cyrsiau prifysgol. Felly dechreuwch ymchwilio'n fuan. Mae digonedd o wybodaeth ar y we i'ch helpu. Ac wrth gwrs, bydd y Noson Agored Rhithwyr yn gyfle i chi holi eich athrawon. Gallwch hefyd gysylltu gyda fi trwy e-bost am gyngor, ond dyma rai gwefannau i chi gael dechrau arni. Wedyn, ar ôl cyrraedd y chweched dosbarth, bydd cyfleoedd di-ri i chi ddatblygu eich sgiliau cyfathrebu, eich sgiliau cymunedol, eich sgiliau arwain a'ch sgiliau academaidd. Ond pa fath o gyfleoedd ychwanegol ydyn ni'n eu cynnig i chi? Wel, gallwch gymryd rhan mewn cystadlaethau a phrosiectau academaidd fel Ffug Gynhadledd y Cenhedloedd Unedig, Cystadleuaeth STEM Cymru a'r ESW. Gallwch helpu'r gymuned gyda phrosiectau fel y Banc Bwyd, elusenmeddwl.org a Young Minds a chymryd rhan yng nghyngherddau'r ysgol. Cewch hefyd gyfle i ehangu'ch gorwelion academau gyda'r cynllun seren. A phan ddaw pob dim yn ôl i drefn, bydd yna deithiau pynciol a theithiau amrywiol bydd ysgolion a dinasoedd. A chawn wahodd siaradwyr gwadd o amrywiol feisydd atom trwy raglen Speakers for Schools, Learn with the Lords ac amrywiol asiantaethau eraill. Felly, y camau nesaf er mwyn dod atom yw ymchwilio i bynciau, mynychu'r Noson Agored Rhithwyr a gwylio y fideos pynciol. Yna, llenwch ffurflen gais ar Google Forms yn
Google Classroom, pontio 11-12. I ddisgyblion o ysgolion eraill, mae dolen i'r ffurflen ar ein gwefan. Ar ôl i chi gael eich canlyniadau, os ydych angen mwy o gyngor, cysylltwch. Rydym yn edrych ymlaen i'ch croesawu atom i chweched Ysgol David Hughes.